Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Yog koj tab tom nrhiav yuav life insurance tuav pov hwm rau koj, koj niam koj txiv los yog koj cov me nyuam, kuv yog Zoo Thoj yuav pab tau koj. Kuv muaj ntau hom company uas yuav txais txij li tus me nyuam yug 15 hnub mus txog cov muaj 89 xyoo, cov hluas cov laus, tsis muaj mob cov muaj mob, xws li ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, xav yuav rau qhov tsis kuaj los tau, cov ho muaj mob loj xws li mob raum, muaj teeb meem plawv lim ntshav hloov raum, hlab plawv txhaws, mob stroke mob cancer, hlwb tsis zoo, mob tes taw vwm los kuv tseem muaj cov company txais tau koj. Kuv muaj license rau ntau lub state, muaj ntau hom plan term, universal thiab whole life. Cov policy uas koj twb yuav ntev los lawm es koj xav hloov bank account chaw nyob beneficiary, tswv tshiab, ntxiv me nyuam, tso thiab tshem npe tawm thiab pab koj claim, hu rau kuv, yuav pab kuaj dawb rau koj ntawm 651 278 0274. Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tij laug Tsav Vaj yog ib tug kwv tij Hmoob nyob Minnesota, nws kuj yog ib tug txawj ua hniav thiab. Ces yog li ntawd nej leej twg ho xav tau ib tug hniav ob tug peb tug los yog ib lo hniav coj los mus luag thiab los tawb me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los nej hu tau rau tus xov tooj 651 262 4963 na. Yawg Tsav Vaj ntawd nws hais rau kuv li no lawm, nws hais tias yog nej leej twg ho tuaj mus pem Minnesota muaj hauj lwm tseem ceeb nej tuaj nyob pem, nej ho xav tau ib tug hniav ob tug hniav tej no xwb los nej hu rau nws 651 262 4963 es nws yuav ua rau nej no na, tej zaum nws siv li ib ob xuab moos xwb no. Dhau li ntawd nws kuj tau ua cov hniav no ntau zaus lawm, ces yog hais tias nej leej twg tuaj rau pem nej ib txhia twb tuaj dua lawm los tib yam nkaus thiab, es nej hu xov tooj rau nws yog 651 262 4963 na. Nyob zoo na tsoom niam tsoom txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws. Zoo siab peb rov qab los sib ntsib nyob hauv YouTube. Nej hnov kuv tham lus li no, hnub no yog lub 3 hlis ntuj hnub 25. Ntxiv tom ntej no kuv yuav los tham txog cov xov xwm thiab xwm txheej uas lawv muab coj los tham tawm nyob rau hauv TV rau peb os. Nej pom ib qho xov xwm tawm lawv hais tias yog ib qho landmark decision on social media. Lus Meskas mas hais tias lawv txiav txim siab zaum no lawv los mus trial ces lawv coj Mark Zuckerberg cov no tuaj testify tib si na. Mas zaj dab neeg no mas yog muaj ib co neeg mas lawv foob uas Facebook thiab YouTube, hais tias vim Facebook thiab YouTube no txhob txwm ua lawv tej duab tso tej hauv kom cov neeg no nws tiv nws quav thiab nws tso tsis tau cov no tseg no na. Ces yog vim li ntawd no kuv muab example, muab tua yaj rau nej kom nej to taub. Nyob li hais tias koj saib kuv TV es koj saib kuv no yog kuv hais xov xwm, ces koj saib kuv hais xov xwm no tag ces thaum qhov no tas ces nws tawm tej yam phua pha zoo ib yam li xov xwm no rau koj. Yog kuv ho mus saib es kuv saib lawv hais kwv txhiaj no ces npaj no yog lawv hais kwv txhiaj tag ces nws yuav tsum tawm ib co zoo li ntawd tuaj. Los yog hais tias yawg nyob tom wb sab xis no nws saib lawv tham txog lus Thaib, ces mloog pheej Thaib ces tas ntawd ces nws tawm pheej Thaib rau nws. Tus tom no saib pheej Suav ces nws tawm pheej Suav li no no na. Ces npaj no cov niam txiv mas lawv liam hais tias yog Meta thiab YouTube thiab Facebook thiab lawv cov no txhob txwm dib ntxias thiab haub kom lawv cov me nyuam los yog koj kuv peb quav cov YouTube quav cov duab no no. Tab sis nyob rau hauv YouTube thiab Facebook mas lawv taw tes tias, u, niam thiab txiv tsis ntuas me nyuam ntag, nej cov niam cov txiv los quav tib si no. Ces npaj no mus sib foob hauv xam ces xam txiav txim hais tias yeej yog Facebook thiab YouTube lawv yeej paub qhov no ntev, lawv txhob txwm tsis ua dab tsi poob kas, lawv yeej txhob txwm yog ntxias thiab haub cov neeg saib lawv cov uas duab no kom quav lawv cov no ntag, kom tso tsis tau tseg ntag, kom lub siab lub ntsws lo rau lawv ntag no na, ces thiaj muab lawv nplua 6 lab dollar. Yog 6 lab yeej tsis txaus tab sis mas nws qhib ib lub qhov rooj, Qhib lub qhov rooj no rau nej sawv daws foob tau YouTube thiab Facebook lawv lawm no na. Es thiaj hais tias yog landmark no mas yog li ntawd. Es nej ho ntsia mus saib tom ntej no ho mus li cas es kuv muab qhib me ntsis li no rau peb sawv daws xwb. Es lawv tham ntau ntau tab sis kuv tham me me no kom peb to taub na. Ces npaj no number 2 no mas lawv tham lawv tso tawm txog qhov Amelikas thiab Israel sib koom tes tua cov paub maim nyob rau hauv thiab xa tha thib nyob rau hauv teb chaws Iran. Yeej muaj qhov hais tias Amelikas tau tso 15 qhob uas President Trump xab nawm hais rau kom Iran yeem yuav li ntawd ces tsov rog tus. Puas yog no? Tab sis mas Iran kuj tau txais tag ces Iran hais tias, u, nej cov neeg no nej yuav ces li cas nrog nej tus kheej xwb na yog no na, nws tias you are talking to yourself no na. Ces npaj no Iran li mas ces Iran tsis yuav tas nrho 15 qhob ntawd. Iran xab nawm plaub qhob tuaj mus. Qhob ib kom Amelikas tawm tim teb sab ntuj tid, qhob ob Iran yeej yog tus tswv rau khej Hormuz, nws yuav tsum khoo khej Hormuz li tam sim no. Qhob peb Iran yeej muaj xiv ua pramanu, nws yuav ua pramanu li qub mus. Qhob plaub nws yeej muaj xiv khoo nws cov coj luaj, nws ua nws cov coj luaj, nws tej tes taw tej ntawd yeej yog nws cov xws li cov uas nyob rau hauv Lebanon yog cov Hezbollah, nyob Yemen yog nws cov Houthi cov no, Iran yeej tsis tso tseg no. Ces yog li ntawd no ces npaj no poob kiag rau qhov nej hais tias ruam tau ib cuam na. Ok, ces peb mam ntsia seb ua li cas. Yog li ntawd twb ho yuav muaj kev sib tham thiab ne, Iran hais tias qhib qhov rooj nrog lawv sib tham. Ces qhib qhov rooj nrog lawv sib tham no ces lawv cov paub txog xab phaj ntawm no lawv hais tias yuav muaj sib tham nyob rau hauv Pakistan. Tsuas yog tsis paub hnub thiab ntawd xwb, lawv twv tias yuav tsum yog vas xaum vas nas thiv yuav los no no. Ok, vas thib 27, 28 no na. Ces yog li ntawd 28, 29 pab, ces yog li ntawd no ces muab tham me ntsis li no qhia rau nej sawv daws kom peb npaj li ntawd. Qhov hais tias Iran no tsis txaus siab thiab tsis nyiam es hnov Trump tham li no no mas President Trump mas nws hais tias nws muaj du track, nws muaj du track no mas txhais li no no na. Txhais tias ib, ເລື່ອງ ການເມືອງ es ces laj cas ເລື່ອງ thuj no ການ thuj no nws mus nws, ob, ການທະຫານ no nws tua nws no. Tiam sis nyob rau ntawm Iran mas Iran hais tias, u, peb ntseeg tsis tau Amelikas na, Amelikas nrog peb sib tham hnub vas thib 27 lub 2 hlis, ces peb tham tag tseem hais tias tseem sib tham lwm zaus mas teem dua. 28 nws twb tua peb lawm mas peb ntseeg tsis tau. Ces yog li ntawd no ces ob tug neeg uas lawv tsis ntseeg es poob qhab ne nrog ces yog Jared Kushner thiab yog Steve Witkoff ntag no na. Ces yog vim li ntawd lawv thiaj los xaiv Marco Rubio thiab xaiv JD Vance no. Es kuv muab tham me ntsis li no rau nej hais txog ntawm npa ha Iran na thiab Amelikas thiab Israel. Ces npaj no qhov ntawd muab tham me ntsis li ntawd hais txog ntawm uas nim no Iran cov tsov rog no ces lawv kuj piav li no, Iran reject Amelikas qhov 15 point ntawd tag lawm, Iran xab nawm plaub point tuaj. Ces tsis paub hais tias Trump lawv yuav hais li cas. Tab sis mas Trump ces tam sim no cov tub rog Amelikas no yuav tsum mus txog rau tim uas cov no no mas yog cov uas lawv xa ntawm uas 82 Airborne no mas yog koom thab ntiag kaus na. Pab thab ntiag kaus no yav tas mas nyob rau tim uas dab tsi North Carolina puas yog, ces tam sim no pab no kuj raug xa mus rau tim 1500 tus no. Ces yuav tsum mus txog tid rau hnub Friday yuav los no yog 3 hlis ntuj 27, nrog rau lawv cov khoob riam phom mos txwv tib si khob mws no na. Ces npaj no yog hais tias Iran yuav tsum tsis txhob block khej Hormuz, ces Iran tsis ntsib teeb meem, ho yog Iran yeej yuav block khej Hormuz ces tsis pub cov roj, mas peb tham txog cov ntawd no mas nws hais tias minimum yog 200 lub yog cov nkoj thauj roj, 20,000 lub, uas 2,000 lub yog cov nkoj thauj roj, minimum yog uas 20,000 lub yog cov nkoj thauj khoom es yuav hla khej Hormuz ntawd los mus tam sim no daig thiab nres rau tod lawm no na. Ces npaj no ho tham me ntsis txog rau ntawm Amelikas no ces lawv hais tias Amelikas tab tom xa phav phav tus tub rog li hais ntawd, ces more troop cov yuav tsum mus txog ntawm region ntawd no ces yog hnub vas thib 27, ces cov tub rog Amelikas mus txog tim tag nrho tib si, the 82 Airborne los mus txog tim tib yam nkaus, cov Marine los mus txog tim tib si no. Ces npaj no cov no mus txog tim tag nrho no na, ces Iran qhov demand uas Iran toob kas li xab nawm rau ntawd hais tias nws yuav tsum ua nws plas mas nus li qub, nws yuav tsum muaj nws coj luaj, nws yuav tsum keep, nws yuav tsum khoo khej Hormuz, yog Amelikas yuav tsum nyoo them tej Amelikas muab nws tej zej zog tua puas tej ntawd tas, ces Iran thiaj txaus siab no ces cov no yeej khuam kiag yeej daig kiag nrog President Trump na. President Trump yeej teb no rau plaub qhov Iran xab nawm no tag nrho na, raws li kuv to taub xwb os, ces peb mam ntsia saib zoo li cas. Ib qho tawm thiab lawv kuj piav me ntsis txog rau Israel thiab Lebanon. Nyob rau ntawm Israel thiab Lebanon ntawd pab pob maim thiab qhov Israel mus raws tua nyob rau sab qab teb ntawm Lebanon ntawd yeej yog caum cov Hezbollah. Vim cov Hezbollah no tau siv coj luaj tua nkag rau hauv teb chaws Israel muaj kev puas tsuaj ntau. Yog vim li ntawd Israel cov tub rog hu ua IDF no thiaj li tau raws thiab tua cov no tuaj mus. Tam sim no yeej muaj neeg tuag, cov pej xeem los tuag tib si no. Hais txog qhov hais tias ua li ne ho yuav puas muaj qhov hais tias cov tsov rog no yuav tas no, lawv hais tias no sign of the war ending in sight, txhais tau tias tsis tau pom hais tias cov tsov rog no yuav tus sai tas sai los yog kawg sai sai tom ntej no no na. Nqe uas thib rau no tham me ntsis txog cov huab cua phem. Cov huab cua phem no nyob rau nej teb chaws tsis paub hais li cas, tab sis lawv cov twv txog huab cua no mas nyob rau peb sab California mas qhia rau nej hais tias sov na, ob hnub los no na, kuv nqis rov qab tuaj txog Fresno no, thaum kuv tuaj txog cov nroj ntawm, cov niag uas nroj nyom zoo ib yam li nplej ntawd na, nyob nplej qus ntawd nyob ntawm kuv qaum tsev no, txoj kev ntawd tseem ntsuab ntsuab sam ua cas nag hmo hnub no xwb ces daj tag tib si lawm na. Ces lawv cov paub txog huab cua no lawv tawm los tshaj tawm hais tias huab cua kub no tsis yog ntawm kuv no xwb, yuav kub hla los rau nej sab Midwest tib si thiab no. Lawv cov nruab nrab teb ntawm Amelikas mas tsis yog hais tias huab cua kub xwb, tseem muaj percent hais tias toj roob hauv pes yuav kub hnyiab thiab no na. Ces yog ntawd nej sawv daws mus qhov twg los ceev faj thiab. Raws li kuv to taub mas niaj hnub no tseem muaj snow nyob rau ntau lub lav yom, ces snow yuav yaj, ces cov dej kwj deg tej ntawd yuav nqis hav los thiab os. Es kuv hais rau nej hais tias yog mus ua loj leeb mus camping tej ntawd no ces txhob pw nram tej kwj ha, nyob tsam ntuj ho los nag dej nyab ces npaj no ho muaj dej sab sid los kuav nej sawv daws, los yog ho txhob pw rau tej qhuav qhuav thiab, nyob tsam tej hav ntoo ntxhov ntxhov, nyob tsam ho muaj toj roob hauv pes kub hnyiab tuaj ces yus khiav tsis dim na. Lawv tawm kub hnyiab no mas nej tsis txhob xav tias nws tseem ntsuab thiab niag tsis muaj cua li no yuav tsis ua cas no. Lawv tawm no mas yog thaum nws kub hnyiab kiag niam tais poj liab nthe ntij ntij nthaj nthaj nplij nplij nploj nploj hauv lawm ntag ces nws muaj nws ib co cua nws tuaj pib nws lub zog hauv kiv tuaj mus. Ces npaj no nws mam qhuav tej toj roob hauv pes no mas cov ntoo no mas kub hauv paus nto plaws nto plaws ntsis na, ok. Es kuv tham me ntsis li no rau nej. Dhau no ho tham me ntsis hais txog ntawm kev xaiv tsa nyob rau nram Florida. Nyob rau nram Florida lawv xaiv tus phuj thej nrad kuj ua rau phav Democrat yeej, qhov no kuj xa xim nyas rau President Trump hais tias midterm election los yog 11 hlis ntuj vas thib 3 kev xaiv cov phuj thej no yuav yog ib qho nyuaj heev rau ntawm uas President Trump na. Ces yog li ntawd President Trump yeej tau xaj rau cov Republican nyob rau hauv xab phas hais tias kom lawv tsis yeem nyoo cov Democrat li, yuav tsum xab nawm kom phaj Trump tsab cai hu ua Save America coj los mus phaj rau hauv xwb xwb no. Ces tam sim no cov no yog ib co daig nyob rau tim Washington DC na. Dhau ntawd ho tham me ntsis piav txog rau ntawm khab nab Trump los yog Trump administration. Hais txog ntawm Trump administration no mas lawv yeej tus policy rau hauv teb chaws Iran ces yog dual track li kuv tham rau nej na, diplomacy nws mus nws os, diplomatic na, military nws mus nws na. Ces military no mas ob lub paub mais loj loj uas peb yuav pom hais tias Trump cov peb yuav tso tub rog Amelikas nqis los yog yuav tua hnyav phais nais vas xaum vas nas thiv no mus no mas Cape Hormuz thiab lub Kaub Kham na, lub Kaub Kham ntawd mas yog ob qho no, tab sis mas nej yeej paub tias Iran xwm tub rog ntau kawg nkaus tuaj rau hauv thiab. Tab sis txawm xwm npaum li no los Amelikas li mas Amelikas hlawv kiag xwb os, thiab Amelikas tua kiag xwb na. Ces yog li ntawd Amelikas tua thiab hlawv ces yam nkaus tej ntseeb tej ntsaum tej nkawj tej daiv ntag nws yeej yuav kub hnyiab tag, mas lawv mam nqis na, es tsis tau nyuaj siab li. Kuv tsuas tham li ntawd rau nej, vim tias lub caij no lawv cov tub rog koom thav a kaj los tuag tag, Navy los tuag tag, koom thav roob qhuab los tuag tag, es Amelikas mus no lawv ho ua tau li cas na? Kuv nug nej na, lawv khawb qhov ces tsuas yog hais tias cov khawb qhov ntawd nyob hauv qhov ib leeg tua ib rab a kas 31 lub mos txwv, 30 lub tua Amelikas lub ib tua nws tus kheej xwb tsis muaj lwm qhov dim. Ces yog tias yog lawv tseem tua mus lawv muab hlawv ces cov no tuag tag thiab ces phom nyob qhuav xwb. Ok, nej cov muaj tub muaj ntxhais ho mus ua tub rog zaum no los ho txhob nyuaj siab thiab na, kuv tham rau nej li ntawd. Number 9 tawm nyob rau hauv TV rau peb pom no, lawv cov uas neeg xa ntawv mailman rau peb ntawd mas yog US Postal Service ntawd lawv tau tshaj tawm hais tias lawv yuav nce peb cov nqi xa ntawv tej no tom lawv yog 8 percent ntxiv no na. Ces ntshe stamp los yuav nce tib si os. Mas kuv hais rau nej hais tias qhov no stamp los yuav nce tib si. Qhov reason no yog vim li cas lawv nce no, lawv hais tias ua rau qhov tias UPS thiab FedEx thiab cov no twb nce tag ne, DHL cov no na. Ces yog vim li ntawd no ces lawv yuav tsum nce thiab no na, phwj kom lawv los nrog cov no sib tw ua tau lag luam. Tab sis mas raws li kuv tsis paub nej lwm tus, tab sis kuv tus kheej no yog kuv xa cov ntawv uas peb xa overnight na es kom mus txog ntawd mas United Postal Service cov mas yog kuv mus nqa nyiaj ces txhua zaus kuv yeej nqa tau nyiaj rov qab li na, yeej mus tsis txog li lub siab xav li. Tsuas yog hais tias kuv muab donate rau lawv lawm xwb, ho yog hais tias FedEx thiab uas UPS cov no ces mus txog raws paub maim li hais na. Qhov xub thaib no tham qhov tseem tseem ceeb, lawv cov uas TSA tawm los tshaj tawm rau koj kuv peb sawv daws thiab neeg Amelikas paub hais tias xab phaj zoo li hnub no nag hmo xwb no ces lawv tsis ntev tom ntej no TSA yuav tsis muaj neeg txaus kuaj peb nce dav hlau no na, ces cov tshav dav hlau yuav raug kaw no. Rau qhov los rau lub sij hawm ntawm nag hmo hnub no ntawd no ces cov neeg nce dav hlau, es lawv kuaj mus nce dav hlau txawm tias muaj ICE mus nyob hauv tib si los yeej tseem siv sij hawm txog plaub tsib xuab moos rau saud. Tsis muaj qhov tsawg tshaj, yog cov npaj 4 xuab moos ces xuaj ntau yeej miss lawv cov flight tag nrho na. Ces muab tham me ntsis li ntawd rau nej. Ces npaj no qhov ICE no tam sim no nyob rau tim xab phas lawv yeej muab tsis tau nyiaj coj los them cov ICE no thiab, ces hnub no twb yog hnub thib 40 uas cov ICE tsis tau nyiaj lawm, ces lawv cov neeg no lawv mus thov cov a has uas lawv muab tom food bank los noj xwb. Ho lawv ib txhia tseem mus muag lawv cov ntshav, es cov platelets ntawd rau neeg kom lawv tau nyiaj. Lawv yeej tsis muaj nyiaj los them nqi vaj nqi tsev lawm no na, ces ib txhia twb mus ua hauj lwm nrhiav nyiaj los them nqi vaj nqi tsev rau poj niam me nyuam lawm no. Kuv muab tham me ntsis li no rau nej sawv daws, es nyob zoo nej, peb mam sib ntsib dua rov qab rau tag kis os. Kuv yog Dr. Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na.